streaming husi Ajénsia Tatoli IPN nian. Fila fali ho ha'u Hortensio Sanches iha programa entrevista eskluziva. Maluk haree-na'in sira hotu, programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba preparativu sira hahú fulan Juñu to'o fulan Outubru ba Timor-Leste nia adezaun hanesan membru plenu ba ASEAN. Atu hatene kle'an kona-ba preparasaun sira hotu, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli Farol Dili, Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN, Señora Milena Maria da Costa Rangel. Loron di'ak ba ita i benvindu dala ida tan mai estúdiu Tatoli. Loron di'ak, bondia ba Tatoli, ba telespetadores, i obrigada ba konvite. Dala ida tan mós, parabéns ba ita-nia esforsu tomak ne'ebé ke durante ne'e servisu maka'as tebes to'o ita besik ona iha nia konkluzaun ba ita-nia adezaun ba iha ASEAN nian. Obrigada. Di'ak, hanesan ohin tópiku ne'ebé ami mensiona kona-ba ita-nia preparativu sira, hanesan foin lalais, semana hira ba kotuk, Timor-Leste mós bá partisipa iha simeira ASEAN nian ba dala 46 iha Kuala Lumpur, iha ne'ebá iha sinál pozitivu tebes ba Timor-Leste nia adezaun. Mais ou menus, Exelénsia bele esplika uitoan nia prosesu sira hotu ne'ebé ke durante ita iha simeira ne'ebá. Obrigada. Antes de mais, hakarak agradese uluk ba oportunidade, ba Tatoli konvida ami bele mai ko'alia sobre ita-nia objetivu nasionál ke besik tan ona ita atu alkansa iha tempu barak nia laran. Sin, sin. Antes atu responde ba pergunta, ha'u hakarak hatete uluk, ha'u hakarak fó komentáriu lai ba ita-nia liafuan antes, katak loos duni, Ministériu Negósius Estranjeirus maka lidera hela prosesu ne'e, sin, sin, lidera em sentidu ke ho envolvimentu ema barak iha laran. Sin, sin. Iha prosesu tomak, ita, Ministériu Negósius Estranjeirus koordena servisu sira-ne'e, desde kedas inísiu, kuandu ita hatama ita-nia aplikasaun em 2011, to'o à data, Ministériu Negósius Estranjeirus maka hanesan liña frente ba ita-nia prosesu integrasaun rejionál. Maibé, hotu-hotu envolve iha laran. Husi governu ida mai governu ida, sosiedade sivíl, ita-nia setór privadu nasionál sira, ita-nia joven sira, akademia sira, hotu-hotu fó kontribuisaun uitoan ka barak, para depois ita bele alkansa ita-nia objetivu nasionál. Ne'ebé, momentu ida oportunu para ita hotu-hotu bele selebra hamutuk, tanba no fim ita atinje duni ita-nia mehi naruk, ke desde kedas ita-nia na'i-ulun sira, 1984 até ohin ita bele alkansa duni mehi ida-ne'e. Responde ba pergunta husi irmaun Hortensio nian sobre ita preparativus balu depois de desizaun daudaun ne'e iha simeira ba 46 iha Kuala Lumpur. Delegasaun lideradu por ita-nia Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, lidera ekipa husi Timor-Leste, husi Vise-Primeiru-Ministru Asuntus Ekonómikus, depois mós husi Ministru Negósius Estranjeirus, Vise-Ministru Parlamentares, mós husi Sekretáriu Estadu ba Komunikasaun Sosiál, ho mós ha'u rasik, mós ho tékniku sira hotu. Iha enkontru lubuk ida antes ba to'o plenária simeira nian. Iha ne'ebá maka líder sira iha plenária rasik, depois de haree ita-nia implementasaun roteiru, ne'ebé ke iha kritéria hitu iha ne'ebá, sira hotu-hotu rekoñese katak ita-nia implementasaun roteiru ne'e signifikativu tebetebes, i to'o ona altura ida katak labele hein tan, para Timor-Leste sei hela nafatin iha liur. Se roteiru mak sai hanesan indikadór prinsipál, entaun ita atinje ona kuaze buat hotu-hotu iha roteiru nia laran. Entaun, kada xefe delegasaun husi Estadu membru sira fó sira-nia deklarasaun nasionál, reprezenta sira-nia nasaun, ne'e? I no fim, hotu-hotu konklui katak, ok, ita simu ona Timor-Leste, mas iha servisu ki'ikoan balu ke presiza Timor-Leste ho membru sira atu finaliza, até ba iha simeira tuirmai iha fulan Outubru ba Novembru, ba simeira ba 47, para depois formalmente simu Timor-Leste iha serimónia de admisaun, sei akontese iha Kuala Lumpur. Ne'ebé agora daudaun ne'e, ita-boot sira akompaña kuandu ekipa husi Kuala Lumpur, delegasaun Timor-Leste nian to'o mai iha Dili iha dia 28, iha dia 29, lideransa másimu husi ita-nia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão konvoka kedas enkontru estraordináriu ba Konsellu de Ministrus, para depois deside iha ne'ebá, além de iha ajenda seluk-seluk, mas iha mós foti desizaun ida, estabelese kedas rezolusaun ida para depois servisu tuirmai ne'e, rezolusaun ne'e, atu haree, forma task force, liñas ministeriais nian ida, para depois responde espesifikamente saida mak estipula iha parágrafus ne'ebé ko'alia kona-ba Timor-Leste nia adezaun ba iha ASEAN, iha ne'e ita-boot sira lee karik deklarasaun prezidénsia ASEAN nian 2025, ne'ebé ke deklara husi Datuk Seri Anwar Ibrahim, Primeiru-Ministru, ba Timor-Leste nia adezaun, iha parágrafu númeru 124, 125, 126, ne'e ko'alia kona-ba Timor-Leste, katak presiza duni iha negosiasaun entre país membru ASEAN ho Timor-Leste, liuliu ba akordus ekonómikus balu. Ho rezolusaun ne'e reforsa liután ami-nia ekipa tékniku sira, depois dia seguinte, ami iha kedas enkontrus balu para haree, liuliu haree ba ita-nia oferta inisiál ba merkadu, ba iha akordus prinsipais sira. Ne'ebé neste momentu, ekipa tékniku sira halo hela servisu ba ida-ne'e. I espera katak iha tempu badak nia laran bele aprezenta fila fali ba Konsellu de Ministru, ou iha altura ita organiza enkontru liñas ministeriais ne'e, bele aprezenta detalladamente saida maka ekipa haree fila fali para responde. Responde não é só para iha husi Timor-Leste nia parte de'it. Pratikamente ne'e ita halo negosiasaun ho Estadu membru sira. Entaun, parte rua Timor-Leste ho organizasaun, ho bilateralmente kada país sira, iha mós responsabilidade balu atu halo até ita bá to'o iha fulan Outubru. Fulan hira liután mai. Di'ak, hanesan ohin Exelénsia mensiona kona-ba servisu balu ne'ebé ke ita presiza servisu hamutuk ho nasaun membru sira atu bele konklui. Mais ou menus, ita bele halo esplikasaun ne'ebé ke kle'an sobre servisu ki'ikoan sira ne'ebé ke ita tenke alkansa. Prontu, hanesan ohin ha'u hatete katak ita presiza halo negosiasaun ba akordus ekonómikus sira, liuliu sira ne'ebé ke atu asegura ita-nia atividade komérsiu entre Timor-Leste ho ASEAN. ASEAN ita hotu akompaña kada vez mais komu ho nia membru sira tenta atu asegura sira-nia intra-trade, komérsiu entre nasaun sira, além de ho parseirus, mós ho nasaun membru sira. Sira komesa kada vez mais halakon liután ona tarifas, la iha ona obstákulu barbarak wainhira hala'o atividade ekonómiku ba malu, tanba ne'e ita-nia initial market access offer ne'e tenke iha diskusaun uitoan ho Estadu membru sira. Ita ho estatutu hanesan observadór, mas neste momento estatutu liuliu hanesan least developed country, país ne'ebé ke sei menus dezenvolvidu, hanesan mós ASEAN karik ita ko'alia ba país ne'ebé ke tama ikus. Sira mós goza hela estatutu ida LDC, ida rua, ne'ebé sempre iha tratamentu espesiál uitoan ba país sira-ne'e. Ho Timor-Leste tama altura ida ne'ebé ke maioria husi país membru sira kuaze la eziste ona tarifas ba produtus ne'ebé ke sira hala'o atividade komérsiu, ita mós tenta atu ajusta. Maibé, hanesan, de vez em quando, entrevista balu, ha'u sempre informa katak ita-nia prosesu de konstrusaun de Estadu, ita sei hakarak nafatin, buat barak seidauk iha fatin, ita hakarak loke espasu uitoan, para depois fó dalan ita bele dezenvolve ita-nia lejizlasaun sira, preparasaun ba ita-nia setór privadu nasionál sira, bele prontu liután, wainhira kompete iha rejiaun. La'ós de'it kompete iha rai-laran, mas loke mós dalan, para ita mós bele estabelese ita-nia kompañia ou investimentu ruma iha li'ur. I goza tratamentu ne'ebé ke hanesan, tratamentu ne'ebé ke fó ba setór privadu nasionál, tratamentu hanesan mak tenke fó ba estranjeiru sira. Tanba ne'e maka presiza iha diskusaun balu, karik ita-nia, um pouco tékniku uitoan, tanba akordu ekonómiku ne'e rekere duni negosiasaun naruk, mas intensaun prinsipál para la iha tan espésie de iha tratamentu ne'ebé ke diskrimina investimentu balu, buat sira-ne'e tenke redús, para nune'e gaña duni, bele dada duni investimentu estranjeiru mai Timor-Leste, no mós ita-nia esportasaun ou importasaun produtus balu ne'ebé ke aban-bainrua sei sirkula iha Timor-Leste, maibé goza tarifas ne'ebé ke reduzidu. Di'ak, interesante tebes hanesan ohin Vise esplika sobre servisu ne'ebé ke ita sei halo liuliu iha pilár ekonomia ninian, oinsá atu bele kooperasaun ne'ebé ke di'ak ho nasaun membru sira atu nune'e bele tau importánsia ba ita-nia setór privadu sira no mós ba setór privadu kada nasaun membru sira hotu. Mais ou menus, husi pilár ekonomia nian, ita sei presiza halo mudansa ka ba iha lei ruma atu nune'e bele apar ita-nia lei ho ASEAN nian atu nune'e labele kontradiz iha prosesu, liuliu iha pilár ekonomia ninian. Oke. Antes de mais, ha'u hakarak informa uluk, ita iha prosesu adezaun, aleinde ba iha Organizasaun Komérsiu Mundiál, WTO, no mós ho ASEAN, iha pilár ekonómiku ne'e, ita sempre envolve ita-nia setór privadu nasionál sira. Sira envolve iha prosesu sira-ne'e. Entaun, sira iha koñesimentu sufisiente sobre oportunidades ka dezafius ne'ebé ke rejiaun oferese. Tanba ne'e, ita hakarak katak ita-nia setór privadu sira hanesan baibain ita rona dehan setór, the private sector is the engine of growth. Ita hakarak asegura duni sira mak sai duni hanesan be engine of growth. Sira duni mak kontributór prinsipál ba prosesu diversifikasaun ekonómiku, depois mós ba investimentu iha rai-laran, kontribui ba ita-nia kresimentu ekonómiku, no mós partisipasaun setór privadu la'ós de'it iha Timor, no mós iha rejiaun, se iha duni kapasidade ba ida-ne'e. Entaun, ita-nia prosesu wainhira ita akompaña kuandu ita halo reforma ba ita-nia leis lubuk ida, iha reforma fiskál, ba reforma, wainhira ita iha prosesu hakerek ita-nia lei balu, ou polítika balu, dekretu-lei balu, desde kedas, ha'u sente desde kedas inísiu até antes de 2011, mas liuliu intensifikadu liu depois de 2011, depois kuandu ita-nia prosesu ne'e cada vez mais avansadu liu ona. Lei sira ne'ebé ke ita iha, ita prepara atu hakerek buat sira-ne'e, tenta sempre iha aliñamentu ho ASEAN nian. Ne'ebé neste momentu ita la iha lei ida ke kontradiz. Ida rua presiza halo revizaun, mas maior parte kuaze hotu-hotu ne'e responde ona ba, ita tenta armoniza ona ho rekizitus ASEAN nian. Ne'ebé, ha'u hatete katak ezersísiu ki'ikoan presiza halo, loos duni, maibé servisu todan sira-ne'e kuaze ita liu hotu ona. Em termos de ita-nia regulamentus, ita-nia lejizlasaun sira, ita bele dehan katak di'ak tebetebes. Talvez ita presiza investe liután iha ita-nia kapitál umanu, no mós iha sistema sira ne'ebé atu jere atividades komérsiu sira. Ne'e mak ita presiza hadi'a. I depois barreira sira ne'ebé ke la fó vantajen ba ita, mak ita presiza halo lakon, birokrasia sira ne'ebé ke naruk, ita bele halo lakon. Para depois nune'e ita bele asegura, tanba ita hotu akompaña ne'e, tinan-tinan, ou 5 em 5 anos, ou menos, sempre NDC husi Nasoins Unidas, husi Banku Mundiál, hatete katak ita-nia ease of doing business, ita-nia fasilidades para ne'ebé fó dalan duni para atu iha komérsiu sira atu bele opera ita-nia rai-laran, ita atu iha índise ne'e ita sei iha númeru boot tebes, hatete katak ita-nia sistema, ita sasán balu presiza hadi'a. Tanba ne'e mak ha'u dehan ita prosesu de konstrusaun de Estadu, buat sira-ne'e ita fó atensaun uitoan-uitoan, i cada vez mais mellora liután ona, di'ak liután ona, para depois asegura katak ita-nia integrasaun rejionál, se ita haree ba parte ekonómiku nian karik, komesa favoravel liután, para asegura investimentu estranjeiru nian mai iha Timor, ho dalan ida ne'ebé ke kmaan, ou iha transparénsia nia laran, i asegura katak ita bele goza duni integrasaun rejionál ida-ne'e. Di'ak, hanesan ohin Exelénsia mensiona servisu todan lubuk ida ne'ebé ke ita husik liu ona, agora ita tama ona iha parte ne'ebé ke oinsá ita bele servisu hamutuk hodi alkansa ita-nia objetivu ne'e rasik, ita bele esplika benefísiu Timor-Leste tama ASEAN iha aspetu estabilidade no dame, kooperasaun ekonómika, komérsiu no investimentu, hanesan kualidade moris, hasa'e relasaun diplomasia, hasa'e indústria kreativu, hasa'e oportunidade servisu ba asesu ba merkadu no oinsá karik iha ita-nia preparasaun ne'e rasik. Ha'u sente preparasaun só iha hatete ne'e, preparasaun naruk. Ezatamente atu responde duni ba sira mak irmaun Hortêncio nia pergunta, ita tama iha rejiaun ida, rejiaun ida ne'ebé ke prova desde kuaze mais de cinco décadas, ba la kleur tan halo ona tinan 60 anos de existência. Rejiaun ida ke koñesidu muito seguru, obviamente nia iha problema balu iha rai-laran, maibé sira tenta dudu rezolve disputa sira-ne'e ho maneira diálogu. Ne'e prova katak até à data eziste duni problema balu, hanesan ita hotu akompaña kona-ba, por ezemplu, South China Sea, ke foti atensaun barak husi membru sira no mós parseiru sira. Neste momentu iha problema mós iha Myanmar. Maibé sempre organizasaun tenta para responde ba disputa sira-ne'e liuhusi dalan diálogu. Asegura katak iha rejiaun ida ke seguru, nia estabilidade ne'e aseguradu i depois para bele dudu atividades ekonómikas. Ne'ebé ita, primeiru ita hakarak tama ba para kontribui tanba seguransa ne'ebé ke eziste iha rejiaun. I ita mós hakarak envolve iha atividades ekonómikas ne'ebé ke ninia prosperidade partilla entre membru sira no mós mai Timor-Leste. Tanba ne'e mak oinsá ha'u dehan ita hakarak halo aliñamentu ba ita-nia instrumentu legál sira-ne'e para asegura objetivu ida-ne'e ita bele alkansa. Agora, benefísiu, mak hanesan ohin ha'u, dala ida tan ita-boot rasik hatete ona katak iha benefísiu ekonómiku lubuk ida, tanba haree husi nia númeru de habitantes, nia PIB, nia ajenda rejiaun nian ke kuaze hotu-hotu ko'alia kona-ba komérsiu ne'ebé mais avansadu, ho uza digital economy, buat hotu-hotu dijitalizadu, no mós hanesan infraestrutura ne'ebé ke sustentável, no mós ba iha protesaun ba meiu ambiente, mai hanesan ajenda rejiaun nian. Entaun, kada nasaun iha responsabilidade para kontribui ba ajenda rejiaun nian. Sira sempre iha kada asuntu ida, asuntu globál, tradús ba kontestu rejionál nian, para depois hotu-hotu, membru hotu-hotu bele kontribui. Kontribui para depois fó nia bem-estar ne'e ba rejiaun tomak. Ne'ebé ita hanesan Estadu membru ne'ebé ke tama ikus, ita mós tenke komunga ajenda sira ne'ebé ke sira trasa ona, tanba ne'e mak buat barak tenke hala'o ho ita-nia instrumentu legál sira, ita-nia regulamentu, ita-nia sistema, prepara ita-nia rekursus umanus, para depois bele responde ba ezijénsia sira-ne'e. Di'ak, ita hatene katak hanesan públiku akompaña no ita rasik akompaña iha simeira foin lalais iha Kuala Lumpur, se la sala iha rekomendasaun xave importante, se la sala hitu hanesan ne'e fó sai iha simeira ne'e rasik, Exelénsia bele esplika kle'an sobre rekomendasaun xave sira-ne'e. Ok. Bele, deskulpa, bele halo, para halo loos tiha. Sin, sin. Kritériu iha roteiru mak iha hitu. Roteiru, sin, sin. Mas rekomendasaun neste momentu iha ne'ebá iha buat ida de'it. Sin, sin. Pratikamente dehan husi parte ne'ebé ke Timor-Leste tenke asegura para halo lalais ne'e ba negosiasaun, ba akordus ekonómikus sira, ita bele aselera. Sin, sin. Bele aselera no sentidu katak la'ós husi Timor de'it, maibé husi mós rejiaun tanba ita entrega ona ba sira ita-nia oferta ba merkadu sira. Sin, sin. Iha ita-nia produtus ou bens, ita-nia, sira iha terminolojia ekonómika nian karik hatete reservation list ba investimentu, ba lista investimentu nian ne'ebé ke ita hakarak loke imediatamente assim que a adesão acontece. Sin, sin. No mós iha lista balu ita hakarak rezerva lai ba ita-nia setór privadu nasionál, tanba ita sei iha vacuum hela ba iha regulamentu balu, para depois iha altura ida-ne'e ita responde lai ba nesesidade atu iha aumenta tan kapasidade ita-nia setór privadu nasionál sira, para mós bele goza integrasaun rejionál. No mós ita fó ita-nia oferta ba merkadu liuliu ba servisus. Ida fali tan mós ita ko'alia kona-ba movement of natural persons. Ne'e ita ko'alia kona-ba oinsá ita bele simu sirkulasaun ema ho profisaun husi rejiaun, no mós husi Timor ba país 10, mós husi país 10 mai Timor-Leste. Ne'ebé ha'u hakarak hatete ne'e, ha'u sempre hakarak partilla informasaun ne'e, tanba ha'u sente ita iha públiku sempre de vez em quando iha preokupasaun boot, preokupasaun ne'ebé ke hotu-hotu solidáriu, ita la iha, hanesan ita ne'ebé ke halo sala servisu ne'e, ita hakarak hatete katak sirkulasaun ema iha rejiaun la'ós katak ida mai ona tama sai hanesan ne'e, lae. ASEAN la funsiona hanesan ne'e. Sempre iha negosiasaun. Tanba ne'e mak ami sempre ko'alia katak negosiasaun sira-ne'e han tempu, tanba ita hakarak asegura katak interese nasionál em cima de tudo. Interese nasionál mak sai hanesan ita-nia baze ba negosiasaun. Entaun, até ita-nia preokupasaun de, ok, ita, ema, ita tama ASEAN, ema tama mai arbiru de'it ona, ita-nia business sira-ne'e ema estranjeiru mak mai okupa hotu, ita sai penonton. Ita nunka bele sai penonton. La iha Estadu membru ida até à data sai penonton ba nia dezenvolvimentu rai-laran. Ne'e provas. I la iha polítika esterna ida ke nia governu trasa i para prejudika fali povu. Não e nunca. Tanba ne'e maka ita hakarak hatete dehan katak dehan polítika esterna ne'ebé ke ita-nia governu trasa até ASEAN ne'e, desde ke 1974 até à data, ho nia evolusaun ida ke avansadu tebetebes, avansadu tebetebes, i polítika esterna ida ke sei fó bem-estar ba povu, ne'e ita la diskute tan ona. Tanba ne'e mak governu tau esforsu hotu, investimentu boot, atu dehan karik, husi 2011 até à data ne'e investimentu boot tebetebes ke governu investe ona. Tanba asegura ita-nia integrasaun ne'e atu fó benefísiu ba ita. I ita hola parte iha rejiaun ida ne'ebé ke ita atu tama iha organizasaun rejionál ida ke ita hola parte ona ba jeografikamente. Mas ho ezijénsia ikus, husi karta ASEAN nian, iha rekizitus balu. Sin, sin. Karta ASEAN nian foin mak entra em vigor 2008, depois de 3 anos ou 4 anos depois mak ita aplika, 3 anos depois mak ita aplika ba ita-nia aplikasaun formál kuandu karta ASEAN iha ona. Sin. Entaun iha laran iha duni rekizitus balu, ezijénsia balu ba membru foun atu kumpre. Tanba ne'e maka prosesu la'o kleur uitoan, maibé ha'u hatete katak mezmu ke la'o kleur, ita iha oportunidade barak tebetebes para bele hatene liután prosesu kona-ba prosesu barak iha ASEAN, programas, inisiativas, la'ós país ASEAN sira ba koopera ba malu, maibé ho sira-nia parseirus diálogu sira, ho nia external partner sira. I neste momento ASEAN estabelese nia parseiru ho países poderozu sira iha mundu, major power sira, no mós ho organizasaun rejionál husi rejiaun sira seluk. Hanesan foin daudauk iha simeira liubá, iha mós simeira ida entre ASEAN, Gulf Cooperation Council, Konsellu Kooperasaun Países iha Golfu nian, Middle East, no mós ho Xina. Ne'e para hatudu katak ASEAN la'ós organizasaun rejionál ke entre sira de'it, mas sira espande tan kooperasaun ho organizasaun rejionál iha parte seluk nian, i sira mós iha kooperasaun ho Uniaun Europeia, sira mós iha kooperasaun ho países superpotente sira, iha ne'e, Estados Unidos da América, ho mós Xina. Sin. No mós ho Reinu Unidu, por ezemplu. Reinu Unidu, kuandu Reinu Unidu sai tiha ona husi Uniaun Europeia, Brexit, depois de Brexit, sira forma relasaun dialogue partners ho ASEAN, i iha kooperasaun lubuk ida iha laran. Ekonómiku nian, sosiokulturál nian, polítiku nian, depois konektividade, iha sira-nia plan of action, planu de asaun entre ASEAN ho Reinu Unidu, ho mós sira seluk, kada vez mais fó vantajen ba membru sira, no mós ba asegura ita-nia kooperasaun internasionál. Ne'ebé buat ida ke muito pozitivu, i altura Timor-Leste nia prosesu tomak bele aprende hotu kedas relasaun entre ASEAN ho país superpotente sira-ne'e, ne'ebé atu hatete katak dehan mezmu ke han tempu uitoan, sin, Mas atu hatete katak dehan valeu a pena, dehan ita konsege aprende duni sasán barak iha prosesu ne'e tomak. Di'ak, hanesan ohin vise mensiona ona katak hanesan nasaun membru foun presiza adapta ka preenxe tan kritéria ruma ne'ebé ke nasaun membru sira atribui mai ita. Karik agora daudaun ita besik ona atu tama ba iha membru plenu, asuntu saida mak ita presiza atu preenxe atu nune'e bele adapta tuir kritéria ka rekizitus ne'ebé nasaun membru sira fó ba ita? Ha'u ho atu dehan katak dehan be fiar an tebetebes, katak dehan sasán sira ne'ebé ita atu kompleta ne'e, hanesan buat ki'ikoan sira de'it ona, la'ós buat boot. Mas dala ida tan, ha'u hatete katak ne'e ita tenke mós negosia ho membru sira. Ne'ebé la'ós husi parte Timor-Leste de'it. Ita presiza negosia, se presiza bilateralmente, ita halo, ou balu talvés kontente ona ho ita-nia oferta merkadu inisiál ne'e, balu simu ona, talvés la presiza ne'e negosiasaun, maibé husi agora to'o fulan fim de setembro, ita-nia espetativa ne'e até fim de setembro ne'e tenke finaliza buat hotu-hotu ona. Tanba ne'e mak ami husi parte, husi Ministériu Negósius Estranjeirus, ho ministériu hotu-hotu ke envolvidu iha laran, horisehik kedas halo servisu lubuk ida i notifika ba sekretariadu, next step ka etapa tuirmai sira mak ita hakarak bele lalais ona, depois de rezolusaun, ita tenke book an lalais, tanba agora ba to'o outubru ne'e la dook ida. Maibé, dala ida tan, ho lideransa másimu husi ita-nia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, sasán buat hotu-hotu tau iha fatin para depois asegura to'o iha outubru ne'e, ita bele finaliza duni ona ita-nia. I ha'u por parte tékniku mós haree katak la'ós buat todan ona mak ita tenke haree. Obviamente, negosiasaun de vez em quando lori tempu, mas ho kapasidade ita-nia ekonomista sira, ne'ebé ke servisu ba haree akordu ekonómiku sira-ne'e, koñese tebetebes sira-nia área, koñese tebetebes sira-nia akordu sira-ne'e tintin por tintin, detalladamente, ne'ebé sasán sei la'o tuir duni tempu ne'ebé ke determina. Di'ak, interesante tebes, hanesan ohin vise mensiona mós katak ita hela servisu uitoan ne'ebé ke ita sei finaliza, mais ou menus, ba oin, oinsá ita tama ona ba hanesan membru plenu, mais ou menus, ita-nia koordenasaun ho liña ministeriais sira hotu ne'e oinsá atu nune'e ita bele kompete ho nasaun membru sira, liuliu iha aspetu ekonómiku nian. Atu responde ba ida-ne'e, ha'u hakarak esklarese kedas katak tuir loloos ne'e servisu atu komesa loloos mak kuandu ita sai ona membru plenu. Esforsu barak loos duni, preparasaun, servisu preparativu sira-ne'e todan, maibé kuandu ita sai ona membru plenu, nia todan até liután. Tanba ne'e mak presiza duni servisu liñas ministeriais ne'ebé ke metin liután, para depois asegura katak ita-nia servisu responde ba, ou hala'o atividade ASEAN nian karik, ita hotu-hotu la'o ho pasu ida forte liu, para depois la kauza buat ne'ebé ke sai fali todan ba rejiaun. Mas ne'e ita tenke fiar katak ho ita-nia prosesu tomak, ita aprende buat barak, ita mós komprometidu katak ida-ne'e, ita tanba hanesan ne'e. ASEAN la'ós, se sasán barak la la'o, se la la'o membru sira halo sasán kleur uitoan, ita la'ós halo de'it be ita-nian mak tarde lae, ne'e kauza ba rejiaun tomak. Ita mós tenke rekoñese katak ASEAN rasik iha país balu nia faze de dezenvolvimentu la hanesan. Ne'ebé sempre iha tratamentu espesiál balu, até iha karta ASEAN rasik hatete iha ne'ebá, ba akordu ekonómiku sira-ne'e, sira bolu Formula Minus X. Formula Minus X ne'e atu hatete katak país sira ne'ebé ke iha nia prosesu dezenvolvimentu rai-laran sei ladún avansadu liu kompara ho sira seluk, iha tempu liután uitoan para bele ajusta. Mas buat ida di'ak ne'e, agora dehan ita uza sistema, por ezemplu, ba komérsiu nian, ba custom, ita uza sistema ASYCUDA, ASYCUDA husi United Nations Trade and Development, ke sistema ne'ebé ke ASEAN mós países balu uza, ne'ebé iha ida-ne'ebá ita asegura ne'e interoperabilidade ba ita-nia komérsiu sira. Ne'e hanesan vantajen boot ida. Agora, presiza tan buat ki'ikoan, ita presiza kompleta, atu, por ezemplu, ita tenke, no fim, tenke join sira bolu ASEAN Single Window, ita-nia National Single Window mós uza sistema ne'ebé ke país balu uza. Ne'e mak ha'u dehan aliñamentu, armonizasaun ba sistema ne'e importante. Ne'ebé ita-nia prosesu sira-ne'e hotu, reforma ne'ebé ke akontese, asegura mós sistema ne'ebé aliñadu. Ita hakarak liután investimentu ba ita-nia rekursus umanus, tanba presiza duni ema ho kapasidade aas liután uitoan, para depois bele diskute. Tanba la'ós de'it atu implementa programas de'it. Programas ou vizaun sira ne'ebé ke ASEAN eziste ne'e rezulta husi diskusaun entre Estadu membru sira. Entaun ita mós hakarak ita-nia ema, neste momentu ita iha, ita loos lae, ita-nia kapitál umanu, de vez em quando, agora barak tan de'it ona, ita iha, ita-nia timoroan sira ne'ebé ke iha oportunidade ba eskola iha rai sira ne'ebé ke ko'alia inglés, ba iha Austrália, Estados Unidos da América, ba Inglaterra, Filipinas, iha rejiaun, Singapura, ne'ebé ita iha rekursus umanus sufisiente, talvez la hola parte de'it sistema nia laran, maibé ita iha. Para depois bele mós kontribui ba ita-nia dezenvolvimentu nasionál, e neste kazu ba ita-nia integrasaun rejionál nian. Di'ak, hanesan hahú agora mak ita foin atu halo servisu ida ne'ebé ke másimu liu, tanba bainhira ita tama ona hanesan membru plenu. Oinsá, MNEK mak hanesan parte ida ne'ebé ke hola responsabilidade másimu atu halo koordena ho kada liña ministeriál sira hotu atu nune'e bele servisu hamutuk atu bele dudu ita-nia dezenvolvimentu liuliu iha ita bainhira ita hanesan membru ASEAN. Oinsá ita-nia koordenasaun liuliu ba iha ministériu sira ne'ebé ke sai xave mós ba iha ita-nia adezaun ida-ne'e, liuliu bainhira ita tama ona hanesan membru plenu. Signifika katak reuniaun ASEAN nian barak mós ita sei bele realiza iha ita-nia nasaun. Oinsá ita-nia koordenasaun atu nune'e prepara ita-nia kondisaun sira ho másimu? Ok, se ko'alia ba kualidade de koordenasaun, para ohin ita to'o ona parte ida agora daudaun ne'e, é porque koordenasaun ne'ebé ke aas metin tebetebes. La'ós perfeitu, maibé konsideradu di'ak para ohin loron ita bele atinje ona, ita bele implementa hotu ona kritériu sira ne'ebé ke estipula iha roteiru. Ne'e prova ida katak koordenasaun la'o di'ak, hanesan ha'u dehan la'ós perfeitu, maibé di'ak, sufisientemente bele asegura implementasaun roteiru to'o fin, to'o no fin ema husi ASEAN rasik, la'ós ita Timor-Leste, husi país membru sira, sekretariadu sira, kompila hamutuk tiha, maibé ok, imi atinje ona progresu ida ke signifikativu tebetebes i bele welcome Timor-Leste as 11th member. Agora, ba ita-nia pergunta sobre ita-nia aban-bainrua karik ita sai uma-na'in ba enkontrus boot sira, ita planu de infraestruturas mós iha, ita tenta bele host netik enkontru sira ki'ikoan, la'ós enkontru simeira lai, mas enkontru sira ki'ikoan ita komesa halo ona, foin daudauk ita mós halo enkontru boot hanesan C24, ita mós halo enkontru kona-ba International Law of the Sea Conference, ita halo enkontrus balbarak, ita halo buat la'ós eskala boot, mas eskala oan sira ki'ikoan ne'e, ita iha kapasidade atu toma ba ida-ne'e. Obviamente, treinamentu kontinua presiza, ita-nia ofisiais sira, protokolu sira, presiza liután iha kapasitasaun, ita hotu-hotu presiza iha tan kapasitasaun ba ita-nia, ba koñesimentu, ba asuntu substánsia sira, asuntu lojístiku nian, asuntu protokolu nian, iha ASEAN mós fornese capacity buildings balu, ke responde ba buat sasán tékniku sira hanesan ne'e. Ne'ebé, se ita to'o loron ida tenke sai duni uma-na'in, hakarak ka lakohi, kuandu ita sai uma-na'in, la'ós prátika ona iha rejiaun, ema atu hanesan adia fali nia chairmanship. Normalmente agora, kuandu país membru ida hetan oportunidade atu sai uma-na'in, ita tenke ser simu, sai duni uma-na'in. sai uma-na'in maka sei todan uitoan karik, tanba lojistikamente sofistikadu, protokolarmente mós sofistikadu, i mós diskusaun ba ajenda, sai vizaun, sai prioridades, sira bolu deliverables, ba iha hosting, ASEAN host ne'e presiza diskusaun ne'ebé ke naruk, mas ne'e ho prosesu ita aprende. I eziste kapasitasaun barbarak husi país membru sira, parseirus diálogu sira, i até agora ita goza hela mós asisténsia lubuk ida husi ita-nia parseirus diálogu sira, iha ne'e ita ko'alia kona-ba Estadus Unidus da Amérika, Xina, Japaun, Austrália, Nova Zelándia, Reinu Unidu, sira seluk tan, ha'u labele temi hotu-hotu, mas sira hotu-hotu, maioria fó apoiu sira-ne'e mai ita, ita-nia organizasaun multilaterál sira, iha ne'e ita ko'alia kona-ba Uniaun Europeia, mós ba hanesan ADB desde inísiu kedas fó apoiu ba ita, desde ke 2011 até à data. Para ita bele entende liután, i sira hanesan organizasaun prinsipál iha rejiaun, ke fó apoiu ba, liuliu ba país ne'ebé ke tama ikus, sira dehan be narrowing development gaps, para hamenus tiha be gap dezenvolvimentu entre país membru sira. Ne'ebé asisténsia sira-ne'e iha para ajuda ita. Infraestruturas, ita foin daudauk ita lansa ona ita-nia konstrusaun ba ita-nia aeroportu. Ita mós hein tempu badak bele iha tan hotéis balu, ita bele halo tan infraestrutura balu ba hotéis sira, ba convention center, no mós ba tan buat sira seluk tan. Ne'ebé, ho tempu ne'ebé ke sufisiente agora até talvez 2028, 2029, se ita sai uma-na'in, até lá, ha'u fiar katak ita sei iha duni ona infraestrutura ne'ebé ke sufisiente para bele sai uma-na'in ba ASEAN. Mas ne'e servisu em progresu, mas la'o hela, la para. La para, ne'ebé. Mas dala ida tan ha'u hakarak hatete ne'e, la'ós tanba de'it ita atu tama ASEAN, be tenke iha ida-ne'e, tenke infraestrutura ne'e, tenke país normál ida, iha nia dezenvolvimentu, sempre tenke ser iha duni infraestruturas ne'ebé ke sofistikadu uitoan, para depois asegura atividade ekonómiku ba tuan sira-ne'e, ne'ebé, mas ho adezaun ba ASEAN hanesan dudu liután, para sasán bele la'o lalais liután, reformas balu ke presiza ita halo, i ita halo, ha'u lakohi halo komparasaun nein ho país ida, maibé ita-nia progresu ida be reforma i kria lei ida para responde ba nesesidade ba akordus prinsipál sira ASEAN ne'e, mas husi parte ASEAN rasik rekoñese katak ita iha progresu ida ke lais dentro de um ano e meio de'it, liuliu responde ba roteiru, ha'u ko'alia kona-ba responde ba roteiru ne'e, um ano e meio ita kuaze kompleta buat hotu-hotu. Presiza tan de'it iha negosiasaun entre país membru sira ho Timor-Leste. Mas se ida de'it mak estipula iha roteiru laran kuaze ita responde hotu kedas. La'ós servisu kmaan. Servisu todan tanba iha akordus por volta de 87 legal instruments ke ita tenke responde ba iha priority one of accession. Só ita kumpre tiha hotu 87 ne'e, mak asegura ita-nia adezaun. Depois de adezaun, ita iha tan fila fali tan por volta de 48 e tal, depois de, ne'e, depois de 2 anos. Depois de 2 anos ba oin, iha tan fila fali por volta de cento e tal, mas pelo menos 87 para ita tenke kumpre ona antes de adezaun, ita halo dentro de kurtu, iha tempu badak nia laran. Ita husik hela ita-nia kondisaun, preparasaun ba kondisaun sira hotu, ita fila fali ba iha dezenvolvimentu ba iha rekursu umanu. Tuir ita-nia haree, agora daudaun ita-nia rekursu umanu sufisiente ona ka lae atu bele hala'o servisu no ka ita presiza tan atu dezenvolve liután ita-nia rekursu umanu atu bele halo servisu ne'ebé ke másimu? Rekursus umanus, dezenvolvimentu rekursus umanus ne'e buat ida ke ita halo por toda a vida. Ita sempre la to'o, ita hakarak investe liután i neste momento, hanesan ohin ha'u hatete, ita-nia foin-sa'e sira, joven sira, ne'ebé ke oportunidade para ba eskola iha rai-laran, ou iha ita-nia país membru ASEAN sira, ou liután, hanesan ohin ha'u hatete, país sira ne'ebé ke ko'alia língua ingleza. Ita iha númeru ida ke aas. Ha'u bele fó ezemplu, por ezemplu, hanesan Austrália nian, ne'e, mais de 400 e tal, timoroan sira ne'ebé ke hasai sira-nia estudu husi Austrália. Ba Amérika ha'u la iha dadus, maibé ne'e mós lubuk ida, iha Inglaterra, iha Filipinas, Singapura, ne'ebé ita la'ós dehan kompletamente menus, loos lae, ita iha sufisiente, mas kontinua para ita hakarak halo investimentu ba kapitál umanu ne'e ne'e barak liután. Para nune'e bele responde ba nesesidades ba ita-nia dezenvolvimentu nasionál. Atu tama ASEAN ou la tama ASEAN, ita presiza duni investe ita-nia rekursus umanus. Ne'ebé ita-nia rekursus umanus ne'e prioridade prinsipál husi ita-nia governu, tanba ne'e mak aleinde simu mós bolsa sira ne'ebé, bolsa estudu sira ne'ebé ke mai husi país sira, sira seluk, país amigu sira, ita rasik iha ita-nia fundu rasik, FDCH, nia dezeñu fundu ne'e para hodi ba investimentu ba ita-nia kapitál umanu. I sé mak sai benefisiáriu ba FDCH mós númeru ida ke boot, i sira mak sei kontinua, sira lubuk ida mak iha hela instituisaun Estadu nian, no mós iha organizasaun internasionál sira, forsa sira-ne'e tau hamutuk, responde duni ona ba ita-nia nesesidade para dezenvolve ita-nia rain. Mas kontinua investimentu ba rekursus umanus é importantísimu, i ida-ne'e governu kontinua halo hela. Di'ak, ita hatene katak hahú fulan Juñu to'o fulan Outubru, tempu ida ne'ebé ke badak tebes ba ita, atu ita hetan ona direitu hanesan membru plenu. Karik iha simeira ne'e, ita hetan mós mensajen pozitivu ruma husi nasaun membru sira atu fó korajen mai ita, ita atu bele esforsu liután ita-nia an atu bele servisu ho másimu atu enkaixa ita tama ona hanesan membru plenu. Desizaun ikus kuandu líder, membru ASEAN sira foti dehan Timor-Leste admission will be formally accepted. Iha Outubru ne'e hatudu sira-nia apoiu másimu mak ida-ne'e. Maibé ha'u hatete dehan katak iha prosesu ne'e tomak kada ida-ida mós fó apoiu ba ita-nia kapasitasaun para koñese liután organizasaun, balu individualmente, país membru individuál mak fó, balu liuhusi kolaborasaun ho parseirus diálogu sira, balu husi organizasaun sira seluk, hanesan multilaterál sira, hanesan ADB, i ne'ebé sira-nia apoiu ne'e indispensável, apoiu boot tebes, i ho apoiu sira-ne'e hotu maka ita bele atinje ita-nia etapa ida agora ita iha ba, ne'ebé ita só bele agradese tanba la ezijénsia sira-ne'e mai duni, maibé mai mós ho apoiu balu para fó biban ba Timor, bele atinje rekizitu sira ne'ebé ke sira fó ba ita iha roteiru. Iha nasaun membru sira balu fó mós sira-nia hanoin pozitivu ruma mai ita atu bele servisu hamutuk atu bele dudu ita-nia prosesu ne'e? Karik. Ha'u sente hotu-hotu mai ho pensamentu ida-ne'e. Hotu-hotu mai ho apoiu ida katak hakarak apoiu Timor-Leste, mai ho komitmentu ida hakarak apoiu Timor-Leste, para depois fulan haat nia laran até ba to'o fulan Outubru ne'e ne'e, ita bele atinje ona rekizitu sira ne'ebé ke sei iha hela lista para ita atu finaliza. Ne'ebé apoiu hotu-hotu sira fó, i para agora daudaun iha ASEAN sira dehan task AECC, AECC ASEAN Coordinating Council, kompostu husi ministrus negósius estranjeirus sira, no mós ho partisipasaun husi sira bolu ASEAN Sectoral Ministerial Bodies, ministériu sira seluk nia envolvimentu, para depois apoiu ministrus negósius estranjeirus sira hamutuk ho sekretariadu, para depois bele dudu sasán ne'e lalais. Tanba ne'e oinsá ha'u hatete katak ami horisehik, desde ke depois de enkontru Konsellu de Ministru, dia seguinte, ami iha kedas koordenasaun lubuk ida ho mós sekretariadu para dudu lalais saida tan mak ita presiza haree. Asuntu tékniku loos, ha'u la hatene ke será ke bele elabora iha ne'e, maibé hatete katak ne'e liuliu halai liu ba akordu ekonómiku nian. Akordu ekonómiku nian. Hanesan ohin ita ko'alia barak ona sobre akordu ekonómiku nian, iha pilár ekonómiku nian, mais ou menus, oinsá ho pilár rua seluk hanesan setór defeza seguransa no sosiokulturál nian, mais ou menus to'o agora ne'e, Timor-Leste iha ona pozisaun ne'ebé? Iha, por ezemplu, iha pilár ida polítika de seguransa. Iha ne'ebá mós tau akordu, la'ós akordu, sira bolu tratadu ida, tratadu ida naran Treaty of Amity and Cooperation, tratadu amizade i kooperasaun. Ita hanesan contracting party ka membru ba ASEAN Regional Forum, antes ita tama, ita tenke asina uluk TAC ne'e, TAC ne'e, Treaty of Amity and Cooperation. Ne'e ita simu duni mai, maibé ita, assim que simu ita tick de'it ona tanba ita hola parte ita iha ARF. Ne'ebé kooperasaun iha polítika seguransa nian, defeza, husi Ministériu Justisa, husi PDHJ, no mós instituisaun lubuk ida, hola parte enkontru hotu-hotu, maibé ho espíritu iha Treaty of Amity and Cooperation. Ne'e hanesan sira dehan katak sira-nia Bíblia ida para hodi uza wainhira sira estabelese kooperasaun polítika seguransa hamutuk ho Estadu membru, no mós parseiru sira seluk. Parseiru sira hanesan ohin ha'u hatete, país superpotente sira. I pilár sosiokulturál, barak liu ne'e kooperasaun. Por ezemplu, ita hanesan Estadu membru Nasoins Unidas, ita implementa hela Sustainable Development Goals, SDG, e mais é kooperasaun. Entaun, kooperasaun entre povu sira, exchange, cultural exchange, interkámbiu kultura nian, atividades ekonómikas, atividades ba edukasaun, ba ita-nia higher education sira, ba mós atividades mais kulturál, ita hala'o hela, desportu, por ezemplu, mais é kooperasaun, ba iha pilár sosiokulturál ne'e, mais é kooperasaun. Agora, kompleksu mak ida ekonomia ne'e, tanba ezije duni, tenke iha kompromisu balu. Kompromisu balu. Kompromisu balu, rekere duni iha negosiasaun, ne'e maka han tempu uitoan, mas pilár rua seluk ita bele rezolve iha inísiu de ita simu roteiru. Sin. Kuandu ita komesa estuda didi'ak tintin por tintin, ita iha komunikasaun ho ASEAN, iha mós ita hatama ita-nia lista ba ita-nia lei sira ne'ebé asegura kooperasaun ba kada pilár, ne'ebé ida-ne'ebá ita la iha problema. Di'ak, interesante tebes, Vise, ita bele esplika mós sobre benefísiu direta ne'ebé ke Timor-Leste sei hetan bainhira ita sai hanesan membru plenu. Benefísiu agora kedas mak ne'e, ita tama hanesan hola parte grupu rejiaun ida ke boot, ekonómiku ida ke dinámiku i vibrante, ita tama, ita ho ona hamutuk ho país 11, hanesan grupu ida, diplomatikamente ita-nia vós kada vez mais forte liután, ita hamutuk ho país boot sira iha rejiaun, i forma forsa ida ba kooperasaun polítika seguransa, sosiokulturál, no mós ba iha ekonomia nian. Ne'e benefísiu imediatu. Agora, benefísiu ba trickle down economic benefit, obviamente presiza tempu uitoan, tanba ita sei presiza hanusá mak asegura atividades komérsiu. Maibé potensialidade ne'e iha ne'ebá. Hanusá mak ita bele haree i depois bele sai duni, fó duni benefísiu ba ita. Ne'ebé nia benefísiu imediatu mak hanesan ohin ha'u hatete ne'e, mas seluk tan, i servisu balu ita presiza halo para depois integrasaun rejionál ne'e la'ós hanesan de'it be objetivu ida ke la iha forsa, mas objetivu ida ke ita torna mós objetivu nasionál, para no fim fó benefísiu ba ita-nia povu Timor, no mós ba rejiaun. Di'ak, Exelénsia, tanba kestaun de tempu, pergunta ikus liu ba ita, ita bele husik hela mensajen ba públiku atu nune'e mai ita hamutuk atu bele servisu hamutuk atu bele alkansa ita-nia objetivu de liu ita-nia adezaun ba membru plenu iha fulan Outubru ne'e. Prontu, adezaun importante. Ita agora asegura ona para adezaun ne'e bele akontese, mas prosesu de integrasaun mais importante liután. Tanba ne'e rekere duni ita-nia kumprimentus ba sasán lubuk ida, buat barak ita tenke hadi'a iha rai-laran, depois para integrasaun rejionál ne'e bele la'o ho di'ak. Ha'u hakarak hanoin apelu nafatin ba joven sira, liuliu sira ne'ebé ke agora daudaun eskola hela, ou sira ne'ebé ke iha partisipa hela kursu balu, bele estuda liután, bele uza oportunidade sira-ne'e ho di'ak, para depois envolve mós iha ita-nia prosesu konstrusaun de Estadu, prosesu ita-nia integrasaun rejionál, tanba ne'e abranje kamada de sosiedade hotu kedas. Ne'ebé la'ós de'it husi governu, maibé husi mós juventude sira, ou mós husi sosiedade sivíl sira, akademia sira, ita, foin daudauk ita iha ona sira bolu ASEAN karik, ASEAN University Network, ne'ebé ke mai estabelese ona sira-nia kooperasaun ho ita-nia UNTL, ne'ebé ita komesa estabelese kontaktus di'ak ho organizasaun sira bolu associated entities iha rejiaun, para depois bele iha kooperasaun di'ak liután ba, nune'e sira bele mós iha benefísiu mútuu entre rejiaun, entre mós organizasaun sira ne'ebé asosiadu iha laran. Di'ak, Exelénsia, obrigadu barak ba ita-nia tempu ne'ebé bele husik hela mai iha fatin ne'e hodi esplika sobre ita-nia prosesu adezaun sira hotu. La haluha lori ekipa tomak Tatoli nian hotu hato'o agradese i obrigadu ba ita. Obrigada, obrigada. Di'ak, maluk haree-na'in sira hotu, ida-ne'e mak ikus husi programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Hortensio Sanches, hamutuk ho ekipa produsaun sira hotu la haluha hato'o obrigadu i adeus.